Jara Android phone use khainai rok mo setting je kheno khaidi, nong nogo cherai bwsarok tongkha hinkhe ba norokni bwsarok tongkha hinkhe borok mo search khai nai phano nai manglak, video hamya, jekunu hamya link rogo borok hap manglak. Aboni bagwi norok mo setting jesa khaino khaidi, ang swkang Facebook o video hamya phainani off khaino bo saka, YouTube o phaima bo saka, mo khe Chrome browser o borok jesa phano search khai khe, search khai naina naikhe hinkhe mo hai wng thangnai, nai manglak, naina nai phano. Aboni bagwi mo setting norok jesa khaino khaidi, norokni cherai rok phone naina naibo nai manglak, hinkhe bahai khe mo setting khai himdi nailaino. Norok puila swkang Chrome browser hapdi, Chrome browser hapmani pore norok o jaga three dot nukkhana saka o three dot o click khaidi, three dot o click khaimani pore norok o jaga setting nukkhana o setting o click khaidi, setting o click khaimani pore norok oro privacy and security o click khaidi, privacy and security click khaimani pore norok o jaga nukkhana kisa scroll down khaidi, scroll down khaikhe hinkhe norok o jaga use secure DNS nukkhana, norok o DNS o click khaidi, click khaimani pore norok o jaga mono on khairidi, on khairimani pore second o norok mono o jaga ridi choose another provider o, aboni pore norok o jaga kinaro click khaidi, kinaro click khaikhe norok o jaga clean browsing family filter ridi, hinkhe tei kebo hamya video rok nai manglak o jaga search khai. Hambai jotono.